מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ראש השנה, דף י"א, עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע פיר שורות דף י' עמוד ב'. תניא רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט, בתשרי נברא העולם, אין תשרי איז די וועלט באשאפן געווארן. ווי די גמרא גייט יעצט זאגן, ס'איז תולה אויף א מחלוקת. רבי יהושע געהאלטן די וועלט איז באשאפן געווארן ראש חודש ניסן. דאס הייסט מיר האבן די מחלוקת איז געווען א' תשרי אדער איז געווען ניין א' ניסן. איז אינטערעסאנט צו באמערקן די מחלוקת פון זיי נישט ווען איז געווען די ערשטע טאג פון בריאת העולם. די שאלה איז געווען ווען איז געווען די זעקסטן טאג, די טאג וואס אדם הראשון איז געווארן באשאפן. די גאנצע תכלית פון די וועלט איז די מענטש זאל דינען דעם באשעפער, די מענטש זאל לערנען תורה, טון א חסד פאר א צווייטן. איז די שאלה נישט געווען ווען איז געווען די ערשטע טאג. ווען איז געקומען די וועלט צו א תכלית? ווען איז די מענטש אנגעקומען אויפן וועלט? דאס איז די שאלה, איז דאס געווען א' תשרי? אדער ניין דאס איז געווען א' ניסן? אויף דעם זאגט די גמרא תניא רבי אליעזר אומר בתשרי נברא העולם, זאלסטו וויסן תשרי איז די וועלט באשאפן געווארן, אנדערע זאכן זענען אויך געשען, בתשרי נולדו אבות, אין תשרי זענען די אבות, אברהם מיט יעקב זענען דען געבוירן, בתשרי מתו אבות, אין תשרי זענען זיי אוועק, בפסח נולד יצחק, אויף פסח איז יצחק געבוירן, בראש השנה נפקדה שרה, רחל וחנה, אויף ראש השנה האט מען גוזר געווען אויף זיי אז יעצט קענען זיי האבן א קינד, בראש השנה יצא יוסף מבית האסורין, אויף ראש השנה איז יוסף ארויסגעקומען פון בית האסורים נאך די מעשה פון פוטיפר, בראש השנה בטלה עבודה מאבותינו במצרים, די אידן האבן דאך אזוי שווער געארבעט אין מצרים, אבער זעקס חדשים פאר זיי זענען שוין ארויסגעגאנגען פון מצרים, אויף ראש השנה איז בטלה עבודה מאבותינו במצרים. בניסן נגאלו, אין ניסן זענען זיי ארויסגעקומען פון מצרים, און בתשרי עתידין ליגאל, און אין תשרי עט זיין לעתיד לבוא די גאולה. רבי יהושע אומר רבי יהושע קריגט זיך און ער זאגט ניין, זאלסטו וויסן, בניסן נברא העולם, די וועלט איז באשאפן געווארן אין ניסן, נישט אזוי ווי דו זאגסט אין תשרי, אין ניסן, זעקס חדשים פארדעם. בניסן נולדו אבות, אין ניסן זענען די אבות געבוירן, אברהם מיט יעקב. בניסן מתו אבות, אין ניסן זענען די אבות אוועק. בפסח נולד יצחק, אויף פסח איז יצחק געבוירן. בראש השנה נפקדה שרה, רחל וחנה, אויף ראש השנה זענען זיי געהאלפן געווארן, האט מען גוזר געווען יא זיי גייען ווערן טראגעדיג. בראש השנה יצא יוסף מבית האסורין, בראש השנה בטלה עבודה מאבותינו במצרים, אידן האבן אויפגעהערט צו ארבעטן אויף ראש השנה, בניסן נגאלו, אין ניסן זענען די אידן ארויסגעגאנגען פון מצרים, און בניסן עתידין ליגאל, און אין ניסן עתידין עלן זיי ארויסגיין. דאס הייסט האבן דא א מחלוקת צווישן רבי אליעזר מיט רבי יהושע, די ערשטע וויכטיגע חלק איז, ווען איז די וועלט באשאפן געווארן, איז דאס געווען אין ניסן אדער ניין ס'איז געווען אין תשרי, און חוץ דעם האבן אויך א מחלוקת לגבי די אבות, אברהם מיט יעקב, ווען זענען זיי געבוירן? זענען זיי געבוירן אין תשרי, אדער ניין ווי רבי יהושע זאגט ניין זיי זענען געבוירן אין ניסן, און די זעלבע זאך די מיתה, ווען איז געווען די מיתה פון די אבות, אויף דעם איז דא א מחלוקת צווישן רבי אליעזר מיט רבי יהושע די אלע אנדערע זאכן, ווען יצחק איז געבוירן, מיט די אלע זאכן וואס זענען געשען ראש השנה, דאס איז אלעס די זעלבע זאך. נאך א חילוק וואס איז דא, לגבי די עתידה, די עתיד לבוא'דיגע גאולה. לפי רבי אליעזר זאגט אז בניסן נגאלו איז זאלסטו וויסן בתשרי עתידין ליגאל, מה שאין כן רבי יהושע זאגט ניין, בניסן נגאלו און בניסן עתידין ליגאל. און די גמרא גייט יעצט צונעמען די ברייתא און קלאר מסביר זיין פון ווי וואס די מקור זייער מחלוקת, וואס איז די ראיה אז בתשרי נברא העולם, וואס איז די ראיה בניסן נברא העולם, און די גאנצע ברייתא לאמיר צונעמען און מסביר זיין יעדע זאך פאר זיך אליינס. זאגט די גמרא אזוי, תניא רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט, מנין שבתשרי נברא העולם, איך וועל דיר ברענגען א ראיה, פון ווי ווייס איך אז בתשרי נברא העולם? זאגט ער אזוי, שנאמר, די פסוק אין בראשית זאגט אונז, ויאמר אלקים, דער אייבערשטער האט געזאגט, תדשא הארץ דשא, עשב מזריע זרע, די ערד זאל אנהייבן צו וואקסן גרינס, דאס הייסט זאל אנהייבן תדשא הארץ, זאל אנהייבן די געוויקס זאל אנהייבן ארויסצוקומען, אבער עץ פרי, די ביימער זיי קומען שוין פול מיט פרוכט. איז זאגט רבי אליעזר, איזהו חודש שהארץ מוציאה דשאים, וואס איז די חודש וואס די ארץ הייבט אן ארויסצושפראצן, עס הייבט אן ארויסצוקומען דשאים, אבער ואילן מלא פירות, די ביימער זיי זענען שוין פול מיט פירות. הוי אומר זה תשרי, דאס איז דאך אוודאי תשרי, דאס איז ווען די פעלדער הייבן אן צו וואקסן, אבער די ביימער זיי זענען שוין פול מיט פירות. זעסטו דאך, ווען איז געווארן באשאפן די וועלט? אין תשרי. און נאך א ראיה ברענגט ער, ואותו הפרק זמן רבייה היתה, יענע תקופה איז געווען צייט וואס מען געדארפט האבן רעגן, וירדו גשמים, וצמחו איז טאקע אראפגעקומען רעגן, ס'האט אנגעהויבן צו וואקסן, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ואד יעלה מן הארץ, א וואלקן אזא מיסט איז ארויפגעקומען פון די ערד, און ס'האט נאס געמאכט די גאנצע ערד, כדי די זאכן זאלן וואקסן. זאגט רבי אליעזר זעסט דאך קלאר פונעם פסוק, די פסוק רעדט דא אין א תקופה פון תשרי, די פעלדער זיי האבן אנגעהויבן צו וואקסן, די פירות זענען געווען פול, זעסטו דאך דאס איז דאך אלעס אין די צייט פון תשרי. רבי יהושע אומר רבי יהושע זאגט, מנין שבניסן נברא העולם, איך וועל דיר ברענגען א ראיה, פון ווי ווייס איך אז בניסן נברא העולם? זאגט אזוי, שנאמר, די פסוק זאגט אונז, ותוצא הארץ דשא, די ערד האט ארויסגעגעבן דשא, דאס הייסט די פעלדער זיי זענען געווען פול, עשב מזריע זרע, אבער ועץ עושה פרי, די ביימער, זיי זענען נאר געווען עושה פרי, עס איז נישט געווען פול, זיי זענען געווען גרייט ארויסצוגעבן, אבער עס איז נישט געווען פול מיט פירות דארטן. זאגט ער איזהו חודש שהארץ מלאה דשאים, וואס איז די חודש וואס די ארץ איז פול מיט דשאים, אבער ואילן מוציא פירות, אבער די אילן הייבט ערשט אן ארויסצוגעבן זיינע פירות, הוי אומר זה ניסן, דאס איז דאך אוודאי ניסן. קומט רבי יהושע און זאגט רבי יהושע זעסטו דאך קלאר פונעם פסוק אז בניסן נברא העולם. און איך וועל דיר ברענגען א ראיה דערצו אויכעט, ואותו הפרק אין יענע תקופה זמן בהמה וחיה ועוף שמזדווגין זה אצל זה, דאס איז דאך געווען די תקופה וואס די חיות די עופות די בהמות זיי אלע וואוינען צוזאמען כדי צו האבן נאך קינדער, יעצט איז דאך געווען בריאת העולם און זיי דארפן ווייטער פארמערן די וועלט, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק טאקע, לבשו כרים הצאן, אז די כרים, די שעפעלעך, זענען טראגעדיג געווארן פון דעם צאן, יתרועעו אף ישירו ווי די פסוק ענדיגט. דאס הייסט די תורה זאגט מיר ווי וועלכע תקופה דאס איז געווען, אין א תקופה פון יתרועעו אף ישירו, די פעלדער זענען געווען אזוי פול, די תבואה איז געווען אזוי פול, איינס קלאפט אויפן צווייטן און ס'זינגט שירה. ווען איז דאס? זעסטו דאך דאס איז אין ניסן. איז קומט רבי אליעזר, און רבי אליעזר ברענגט א ראיה צו זיך. קומט רבי יהושע און ברענגט א ראיה צו זיך, ניין, די פסוק זאגט אונז, זאלסטו וויסן די פעלדער זיי זענען געווען פול, די ביימער, זיי האבן אנגעהויבן. ווען איז דאס? דאס איז ניסן, האט יעדער א ראיה צו זיך. איז פרעגט די גמרא יעצט, ואידך, ר' אליעזר נמי הא כתיב עץ עושה פרי, למעשה ר' אליעזר, דו מוזט כ'מוז דאך פארשטיין וואס דו זאגסט, דו האסט געזאגט אז בתשרי נברא העולם, אבער למעשה הא כתיב עץ עושה פרי, דו האסט מיר געוואלט זאגן אז די ביימער זענען שוין געווען פול, אבער די פסוק זאגט אונז דאך ועץ עושה פרי. אויף דעם זאגט ער ניין ההיא ברכה לדורות הוא דכתיב, דאס איז נאר א ברכה לדורות, די אייבערשטער זאגט אונז וואס איז די תפקיד פונעם בוים, וואס איז דיין דזשאב זאלסטו וויסן ועץ עושה פרי, דיין דזשאב איז אז דו זאלסט מאכן פירות און פירות און פירות, און איך לייג אריין אין יעדע פרוכט אז יעדע קערנדעלע זאל פארשטיין וויאזוי מען מאכט א בוים, וויאזוי עס דארף ארויסקומען עפל, די גאנצע סייקל ווי עס דארף גיין ליגט אלעס אינעווייניג, און דאס איז ועץ עושה פרי. ורבי יהושע, רבי יהושע וואס דו האלסט ניסן נמי הא כתיב עץ פרי, לכאו' דאך משמע אז די ביימער זענען געווען פול, און דאס איז דאך אלעס נאר אין תשרי. אויף דעם זאגט ער ההיא כדרבי יהושע בן לוי, דאמר רבי יהושע בן לוי, כל מעשה בראשית לקומתן נבראו. זאלסטו וויסן, וואס ער זאגט איז נישט אז ס'איז געווען פול, ס'איז נישט געווען פול, ווייל מ'איז דא געווען אין תקופת ניסן, נאר וואס, ס'איז געווען גרייט צו באקומען א פרי. דאס הייסט דער אייבערשטער האט באשאפן די גאנצע וועלט, נישט כאילו פון זירא און אלעס האט אנגעהויבן ערשט צו וואקסן און ארויפקומען. די בוים איז געווען א גרייטע בוים, די בארג איז געווען א גרייטע בארג, יעדע זאך האט אויסגעזען כאילו ס'שטייט שוין דא יארן לאנג. און דאס איז בעצם די תירוץ וואס מענטשן זאגן אה די וועלט איז מיליאנען יאר אלט. ניין ס'איז נישט מיליאנען יאר אלט, נאר וואס כל מעשה בראשית לקומתן נבראו, דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט מיט א סערטען עידזש אין דעם, די בוים איז געווען גרייט אויף ארויסצוגעבן די פירות, די בערג זענען געווען גרייט, די הימל איז געווען גרייט, די ערד האט אויסגעזען כאילו ס'איז שוין אלעס גרייט אלעס פארט און אלעס איז שוין דא יארן לאנג, און דאס איז ווייל דער אייבערשטער האט געמאכט די וועלט כל מעשה בראשית לקומתן נבראו, און נישט נאר דאס, לדעתן נבראו, דער אייבערשטער האט זיי געפרעגט ביסטו מסכים? צו ער האט געפרעגט די מלאך, צו לאחר מעשה כאילו האט ער פארשטאנען אז דאס איז וואס זיי ווילן, אבער זיי האבן מסכים געווען אונז ווילן מיר ווערן באשאפן, לצביונה נבראו, יעדע פרוכט האט זיך אויסגעוועלט דאס איז מיין פארב, דאס איז מיין טעקסטשער, דאס איז די קאליר וואס איך וויל זיין, דאס איז די רונדיגקייט די שעיפ וואס איך וויל האבן, לצביונה נבראו, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ויכולו השמים והארץ וכל צבאם. דער אייבערשטער האט באשאפן את ויכולו השמים והארץ וכל צבאם מיט אלע הערשאפטן, אבער אל תקרי צבאם, זאג נישט, ליין נישט צבאם, אלא צביונם, נאר דער אייבערשטער האט זיי געבעטן רשות, און דער אייבערשטער האט זיי געגעבן די אפשן וויאזוי ווילסטו אויסזען, ווילסטו זיין רונדיג, הויעך, קליין, דיק, דין, זיס, שארף, דאס האט דער אייבערשטער געפרעגט יעדע איינעם פרוכט. און די גמרא גייט יעצט צוריק צו די ברייתא, און לאמיר ווייטער פארטייטשן די ברייתא. רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר האט געזאגט, מנין שבתשרי נולדו אבות. רבי אליעזר האט געזאגט, אין די ברייתא האב איך געזאגט אז בתשרי נולדו אבות, זאגט יעצט מנין, ווי ווייסטו, וואס איז מיין ראיה אז אברהם מיט יעקב זענען געבוירן אין תשרי? זאגט ער אזוי, אין פסוק שטייט נאכדעם וואס שלמה המלך האט געבויט דעם בית המקדש, שטייט אין פסוק ויקהלו אל מלך אל המלך שלמה, אידן האבן זיך צוזאמגענומען צום מלך שלמה כל איש ישראל, בירח האיתנים, בחג הוא החודש השביעי. דארף מען דא פארשטיין דעם פסוק, וואס מיינט די בירח האיתנים? זאגט ער אזוי, בירח האיתנים מיינט ירח שנולדו בו איתני העולם, דאס איז געווען די ירח האיתנים וואס די איתנים העולם, די שטארקע פון די וועלט, זיי זענען דעמאלטס געבוירן. איז ערשט פרעגט די גמרא איין מינוט, דו ווילסט מיר זאגן אז אין פסוק שטייט קלאר הוא החודש השביעי, און דאס איז געווען בירח האיתנים ווען די שטארקע זיי זענען געבוירן, דאס הייסט די אבות הקדושים, אויב אזוי פרעג איך דיר איין מינוט, מאי משמע בכלל דהאי איתן לישנא דתקיפא הוא? ווער זאגט בכלל די ווארט איתנים מיינט די שטארקע? אפשר מיינט עס א צווייטע זאך אינגאנצן? אויף דעם זאגט די ברייתא דאס האב איך א פסוק, כדכתיב וואס שטייט אין פסוק, איתן מושביך, שטארק זענען מושביך דיינע באזעצונגען, דאס איז וואס בלעם האט געזאגט אויף כלל ישראל, איז זעה איך שוין די ווארט איתן דאס מיינט שטארק. אקעי, ס'מיינט שטארק, אבער ווער זאגט דאס מיינט די אבות? אויף דעם זאגט ער ואומר שמעו הרים את ריב השם, קומטס הערן עטס בערג, די בערג זאלן קומען הערן דעם וויכוח פונעם אייבערשטן, והאיתנים מוסדי הארץ, און ער חזר'ט איבער נאכאמאל, ער זאגט והאיתנים, די שטארקע מוסדי הארץ, וואס אויף דעם באשטייט די וועלט, קומטס און הערטס דעם וויכוח פונעם באשעפער. זעה איך פון דא אז הרים, איז דאס זענען די שטארקע. יעצט ואומר, וואס האט עס מיט די אבות? ווי זעה איך אז די אבות ווערן אנגערופן הרים? זאגט ער ווייל ס'איז דא נאך א פסוק, די פסוק זאגט אונז, קול דודי הנה זה בא, דער אייבערשטער קומט, ער קומט אונז אויסלייזן פון מצרים, מדלג על ההרים, ער שפרינגט אריבער די הרים מקפץ על הגבעות. זאגט ער אזוי, מדלג על ההרים, מיינט נישט דער אייבערשטער שפרינגט איבער די בארג, דער אייבערשטער לאזט אויס צייט, ער שפרינגט איבער די צייט, ער קומט אונז שנעל ארויסנעמען פון גלות, פארוואס? בזכות אבות, די הרים, וואס זענען די הרים? דאס זענען די אבות. זעה איך פון דא אז די אבות ווערן אנגערופן הרים, מקפץ על הגבעות בזכות אמהות. זעה איך פון דא, די אבות ווערן אנגערופן הרים, הרים זענען די שטארקע, איז פאר דעם ווען די פסוק זאגט אונז בירח האיתנים, דאס איז דער חודש פון די שטארקע. וועלכע שטארקע רעדט מען? די אבות הקדושים. און דאס זאגט אונז טאקע דער פסוק, הוא החודש השביעי. אויף דעם זאגט רבי אליעזר, דאס איז מיין ראיה זאלסטו וויסן, אז בתשרי זענען געבוירן אברהם מיט יעקב אבינו. רבי יהושע אומר, רבי יהושע זאגט, מנין שבניסן נולדו אבות, איך האב געזאגט ס'איז געווען אין ניסן. זאגט ער, פון ווי ווייס איך אז ס'איז געווען אין ניסן, זאגט ער אזוי, שנאמר ווייל אין פסוק שטייט, ויהי בשמונים שנה וארבע מאות שנה לצאת בני ישראל מארץ מצרים, בשנה הרביעית, אויפן פערדן יאר פון די מלוכה פון שלמה, בחודש זיו, בירח, זאגט ער, וואס מיינט דאס בחודש זיו? זאגט ער, איך וועל אויסטייטשן וואס ס'מיינט, בירח שנולדו בו זיתני עולם, אויפן ירח וואס די לעכטיגקייט פון די וועלט, דעמאלטס זענען זיי געבוירן, דאס איז געווען די ערשטע חודש וואס איז געווען א געהעריגע לעכטיגקייט אויפן וועלט, ווי די פסוק זאגט אונז, הוא החודש השני, מידך זיי זענען געבוירן אין ניסן, און ניסן איז נאכנישט געווען א גאנצע לעכטיגע חודש, איז ווען איז געווען די ערשטע מאל אז ס'איז געווען ממש א חודש זיו, ס'איז געווען א לעכטיגקייט אויפן וועלט, דאס איז געווען אייר, ווייל די אבות, אברהם מיט יעקב אבינו זענען געבוירן אין ניסן, ניסן איז נאך נאר געווען א האלבע חודש, זענען געבוירן ערגעץ אינמיטן, איז דאס נאכנישט געווען קיין חודש זיו, זאלסטו וויסן, הוא החודש השני, די צווייטע חודש, דאס איז די חודש זיו, דאס איז געווען די ערשטע מאל ס'איז געווען א געהעריגע לעכטיגקייט אויפן וועלט, ס'האט גארנישט מער געפעלט אויפן וועלט, ווייל דעמאלטס זענען די אבות געבוירן. זאגט די גמרא יעצט ואידך נמי הא כתיב בירח האיתנים, אקעי רבי יהושע למעשה שטייט דאך אויך בירח האיתנים, און לכאורה האבן דאך אויסגעטייטשט ירח האיתנים אז דאס מיינט תשרי, אויף דעם זאגט ער ניין התם, דאס קען איך דיר פארענטפערן זאלסטו וויסן התם דתקיפי במצוות, וואס ס'מיינט צו זאגן ס'איז טאקע א שטארקע חודש, אבער נישט ווייל די אבות זענען דעמאלטס געבוירן, נאר וואס דתקיפי במצוות, מ'בלאזט שופר, יום כיפור, סוכות, לולב, די אלע מצוות וואס מ'מאכט א גאנצע יום טוב, איז פאר דעם ווערט עס אנגערופן ירח האיתנים דעם שטארקן חודש, דעם חודש וואס איז אנגעפילט פול מיט מצוות. ואידך נמי הא כתיב בחודש זיו, לכאורה, דיך פרעג איך רבי אליעזר, למעשה דו זאגסט תשרי אבער למעשה הא כתיב חודש זיו, דאס איז די חודש געווען לכאורה וואס האט אויסגעטייטשט צו ניסן. אויף דעם ענטפערט די גמרא, ההוא דאית ביה זיוא לאילני, אז דאס איז די חודש וואס די ביימער עפעס א שפעציעלע לייכטיגקייט, ס'שיינט, ס'איז עפעס א שיינע באלעכטיגקייט, עפעס א שפעציעלקייט אין דעם חודש, גארנישט צו טון מיט די אבות, מ'רעדט דא פון עפעס א שפעציעלע ליכטיגקייט, עפעס א שפעציעלע שטראל וואס די ביימער געבן ארויס. דאמר רב יהודה, האי מאן דנפק ביומי ניסן, דער וואס גייט ארויס ביומי ניסן, וחזי אילנא דמלבלבי, און ער זעט א בוים וואס הייבט אן צו שפראצן, עס הייבט אן צו ווערן שיין, דו זעסט אז ס'גייט יעצט אנהייבן צו וואקסן, ס'גייט ארויסקומען נייע פירות, אומר זאגט ער ברוך שלא חיסר מעולמו כלום, געלויבט איז דער באשעפער וואס אויפן גאנצע וועלט ס'פעלט אונז גארנישט, האט אונז באשאפן אזא הערליכע זיסע וועלט, וברא בו בריות טובות, האט אונז באשאפן דארטן בריות טובות, ואילנות טובות, להתנאות אדער להנות בהן בני אדם, אז מענטשן זאלן קענען דערפון הנאה האבן. די גמרא גייט יעצט ווייטער מיט די ברייתא, מאן דאמר בניסן נולדו, בניסן מתו, די וואס האבן געהאלטן אז בניסן זענען די אבות געבוירן, איז אויך בניסן מתו, און מאן דאמר בתשרי נולדו, בתשרי מתו. זאגט ער וואס מיין ראיה, שנאמר וואס ס'שטייט אין פסוק, ויאמר אליהם, משה האט געזאגט צו כלל ישראל, במאה ועשרים שנה אנכי היום, לא אוכל לצאת ולבוא. זאגט ער שאין תלמוד לומר היום, די פסוק וואלט נישט געדארפט צולייגן דעם ווארט היום, ומה תלמוד לומר היום, פארוואס למעשה שטייט דעם ווארט היום, זאגט ער אזוי, היום מלאו ימי ושנותי, היינט זענען פול געווארן מיינע טעג און מיינע יארן, ללמדך שהקדוש ברוך הוא יושב וממלא שנותיהם של צדיקים, דער אייבערשטער פילט אויף די טעג און די יארן פון צדיקים מיום ליום ומחודש לחודש, און אז משה רבינו האט זוכה געווען אוודאי די אבות הקדושים, שנאמר את מספר ימיך אמלא. ווייטער גייט די ברייתא, בפסח נולד יצחק, אז יצחק איז געבוירן אויף פסח, אויף דעם זאגט די גמרא מנלן, פון ווי ווייס איך דאס? זאגט ער אזוי, כדכתיב, ווייל אין פסוק שטייט, למועד אשוב אליך, דער מלאך האט געזאגט צו אברהם אבינו זאלסטו וויסן, למועד, קומענדיגע יום טוב, וועל איך צוריק קומען צו דיך, ולשרה בן. זאגט אזוי אימת קאי, לאמיר מאכן דעם חשבון, ווי האט מען דא געהאלטן, וועלכע יום טוב האט מען דא געהאלטן, אז ער זאגט אים דעם קומענדיגע יום טוב קום איך צוריק, און דו וועסט האבן א קינד ביז דעמאלס. זאגט ער אזוי, אילימא בפסח, לאמיר זאגן מ'האט געהאלטן אויף פסח, וקאמר ליה בעצרת, און ער זאגט אים שבועות, דא וועסטו האבן א קינד. פרעג איך דיך, בחמשין יומי מי קא ילדה, קען דען זיין אין פופציג טעג האט זי געהאט א קינד? דאס קען נישט זיין. אלא דקאי בעצרת, ווייסט וואס, מ'האט געהאלטן אויף שבועות, וקאמר לה בתשרי, און ער האט געזאגט זאלסט וויסן תשרי דעמאלס וועסטו האבן א קינד. אויף דעם פרעגט די גמרא אכתי בחמשה ירחי מי קא ילדה, אין פינף חדשים קען זי האבן א קינד? אלא דקאי בחג, נאר וואס, מ'האט געהאלטן אויף סוכות, וקאמר לה, וקאמר ליה בניסן, און ער האט געזאגט ניסן, פסח דעמאלס וועסטו זוכה זיין צו א קינד. אויף דעם פרעגט די גמרא ווייטער אכתי בשיתא ירחי מי קא ילדה, עפעס אין זעקס חדשים קען זי האבן א קינד. אויף דעם ענטפערט די גמרא פשוט, תנא, אותה שנה מעוברת היתה, ס'איז געווען עיבור יאר, אויב אזוי האסטו זיבן יאר, האסטו זיבן חדשים. אויף דעם פרעגט די גמרא ווייטער אבער סוף סוף, כי מדלי מר יומי טומאה, דו וועסט אראפנעמען די טעג פון טומאה, אזוי ווי מיר ווייסן דאך אז פרסה נידה, אויב אזוי בצרי להו, וועסטו ווייטער נישט האבן קיין גאנצע זיבן טעג, איז דאס דאך ווייטער צו ווייניג. אויף דעם אמר מר זוטרא זאגט מר זוטרא, אפילו למאן דאמר יולדת לתשעה, אינה יולדת למקוטעין, אפילו דער וואס האלט אז אויב זי איז טראגעדיג פאר ניין חדשים, מוז עס זיין גאנצע ניין חדשים, זי קען נישט האבן ווייניגער ווי ניין חדשים, אבער זאלסטו וויסן יולדת לשבעה, אויב ס'איז יולדת לשבעה, דעמאלס יולדת למקוטעין, דעמאלס קען עס יא זיין ווייניגער, דאס הייסט אויב גייט זי ביז ניין חדשים, מוז זי האבן די גאנצע ניין חדשים, אויב אבער ביי זיבן חדשים, דא שטערט מיר נישט אז ס'פעלט. און ווי זעה איך דאס? שנאמר, וואס ס'שטייט דארטן ביי חנה, ויהי לתקופות הימים, אז חנה, זי האט געהאט איר קינד לתקופות הימים. וואס מיינט לתקופות? תקופה איז דריי חדשים, תקופות איז דאך לשון רבים, דאס הייסט כ'האב צוויי חדשים. זאגט ער אזוי, מיעוט תקופות שתיים, מיעוט תקופות, דאס הייסט האב איך צוויי צוויי מאל דריי חדשים קום איך אן צו זעקס חדשים, און מיעוט ימים, די מינימום פון ימים איז שניים איז ווייטער צוויי, זעה איך דארטן אז זי האט געהאט א קינד נאך זעקס חדשים מיט צוויי טעג, איז אויב גיי איך ביז צו ניין מוז איך טאקע האבן די גאנצע ניין, אויב ס'איז ביז זיבן קען פארפעלן אויך, און פאר דעם קען איך פארשטיין דא די מעשה פון שרה. ענדיגט די גמרא צו, בראש השנה נפקדה שרה רחל וחנה, מנלן פון ווי ווייס איך דאס? אמר רב אלעזר, זאגט רב אלעזר, אתיא פקידה פקידה, אתיא זכירה זכירה. איך שטעל צוזאם פקידה פקידה, און איך שטעל צוזאם זכירה זכירה. ער זאגט אזוי, כתיב ברחל ס'שטייט ביי רחל, ויזכר אלקים את רחל, די אייבערשטער האט דערמאנט רחל, וכתיב בחנה ויזכרה ה', ביידע זעה איך דעם ווארט זכירה, ואתיא זכירה זכירה מראש השנה, דכתיב שבת, שבתון, זכרון, תרועה, זעה איך דארטן די ווארט זכרון זכרון, אזוי ווי ביי ראש השנה אוודאי מיינט עס דאך ראש השנה, ווי די חודש ווי די פסוק זאגט אונז פשוט בחודש השביעי באחד לחודש יהיה לכם שבתון זכרון תרועה, איז זאג איך זכרון זכרון, לערן איך פון דארטן אויף רחל מיט חנה. יעצט אבער פקידה פקידה ווייל איך דארף דאך צוקומען צו שרה אויכעט, כתיב בחנה כי פקד השם את חנה, איז דאס געווען ראש השנה, וכתיב בשרה והשם פקד את שרה, זעה איך פקידה פקידה, אזוי ווי ביי חנה איז דאס געווען ראש השנה, אזוי אויך ביי שרה איז דאס געווען ראש השנה. זאגט די גמרא בראש השנה יצא יוסף מבית האסורים, געשטאנען אז יוסף איז ארויסגעקומען פון בית האסורים נאך די מעשה פון פוטיפר, דאס איז אויך געווען ראש השנה, זאגט די גמרא מנלן פון ווי ווייס איך דאס? זאגט די גמרא ווייל ס'דא צוויי פסוקים וואס שטייען צוזאמען, דכתיב, תקעו בחודש שופר בכסה ליום חגנו, כי חג לישראל הוא, האבן מיר שוין געזאגט דאס רעדט זיך פון ראש השנה, די חודש וואס מתכסה בו איז ראש השנה, און גלייך שטייט ווייטער, עדות ביוסף שמו בצאתו על ארץ מצרים, וואס שטייט דארט אין די עדות, וואס יענע טאג איז געווען עדות אויף וואס יוסף איז ארויסגעגאנגען אויף מצרים, שטעל איך זיי צוזאמען, די פסוק לייגט מיר ביידע צוזאמען, די ראש השנה צוזאמען מיט יוסף, זע איך פון דעם אז ראש השנה איז געווען די טאג וואס ער איז ארויסגעקומען פון תפיסה. בראש השנה בטלה העבודה מאבותינו ממצרים, אויף ראש השנה האבן די כלל ישראל געענדיגט צו מאכן זייער עבודה אין מצרים, ווייל כתיב הכא והוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים, וכתיב התם הסירותי מסבל שכמו, איז לייג איך דאס ווייטער צוזאמען, אז ס'שטייט צוזאמען סבלות סבלות, אזוי ווי דארט שטייט והוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים, און דא אין דעם שטיקל וואס מ'האט יעצט געברענגט פון תקעו בחודש שופר, שטייט דאך ווייטער אין פסוק דארטן הסירותי מסבל שכמו, איז סבל סבל אזוי ווי דארטן רעדט זיך עס אז ס'איז געווען אין ניסן, אויב אזוי איז געווען ראש השנה, אזוי דא אויכעט, ווען האט זיך אנגעהויבן, ווען האט זיך געענדיגט, דאס הייסט די אנהייב פון די ישועה, ווען איז דאס געווען, אויכעט אויפן צייט פון ראש השנה.